Katanya dalam kisah Ahlul Qaryah dari Bani Israel yang tempat tinggalnya dekat dengan laut, disebutkan bahawa tatkala mereka menghalalkan menangkap ikan pada hari Sabtu, itu adalah hari mereka solat, padahal Allah Subhanahu wa ta'ala telah melarang menangkap ikan pada hari itu, maka mereka telah terpecah menjadi 3 kelompok. Sambungan daripada tajuk, iaitu meninggalkan amal ma'ruf nahi mungkar, yang mana disebut sebelum ini bahawa tidak ada keuzuran. Bermaksud tidak ada satu keuzuran, tidak ada satu waktu pun umat Islam itu boleh meninggalkan amal ma'ruf nahi mungkar. Dan di antara contoh-contoh umat yang terdahulu yang ingkar pada perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, iaitu kisah Ahli Qaryah, kisah Bani Israel, yang mana ketika itu Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan mereka pada hari Sabtu itu adalah pergi ke tempat ibadat. Maka dilarang untuk menangkap ikan, tetapi ditakdirkan ikan di sungai ataupun ikan di laut ketika itu hari Sabtu lah yang paling banyak dia. Hari Sabtu lah meloncat-loncat ikan tu. Allah Ta'ala uji dia. Jadi macam mana dia buat? Allah Ta'ala tangkap ikan, maka dia buat helah, dia pergi juga ke tempat ibadat hari Sabtu, tapi dia tangkap ikan dengan cara memasang jaring. Dia pasang petang Jumaat, dia angkat pagi Sabtu, tapi maksud hari Sabtu tu dia tangkap ikan lah. Kan? Maka itu juga Allah Subhanahu wa ta'ala larang. Maka Bani Israel dalam mengingkari perintah Allah Subhanahu wa ta'ala agar tidak menangkap ikan pada hari tersebut, maka kata Al-Imam Al-Haddad di sini, mereka telah terpecah menjadi 3 kelompok. Perintah Allah Subhanahu wa ta'ala agar tidak menangkap ikan pada hari Sabtu, itu perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, larangan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi terpecah kepada 3 golongan. Bagaimana mereka melihat larangan dan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi di sini menggambarkan kepada kita bahawa dalam perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran dan juga hadis, larangan Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran dan hadis tidak sama bagaimana umat Islam itu melihat perintah dan larangan tersebut. Berbagai pandangan. Begitu juga di sini, maka dikatakan kelompok pertama terhadap larangan tersebut melanggar larangan Allah Ta'ala, mereka terus tangkap ikan pada situ. Yang pertama dia memang tak payah langsung, tangkap betul ikan. Dia pergi tangkap ikan betul-betul. Jadi golongan yang ingkar perintah itu terbagi pada 3. Yang pertama memang dia pergi betul, mengacal betul deh. Kan? Yang kedua, yang patuh pada larangan itu, mereka mencegah kelakuan kelompok pertama. Dia larang kelompok pertama tu, dia tak pergi, dia larang, tetapi tetap bercampur baur dengan kelompok itu, katanya. Bermaksud dia larang tapi bercampur. Macam mana maksud? Wallahu alam. Kelompok ketiga pula, mereka telah menyingkirkan diri dari kelompok yang melanggar larangan Allah Ta'ala tadi, dan menjauhkan diri dari bercampur baur dengan kelompok itu, manakala mereka tidak mahu mengindahkan
Manakala mereka tidak mahu mengindahkan larangan Allah dan terus melakukan maksiat kepada Allah Ta'ala. Kelompok ketiga, mereka menyingkirkan diri di kelompok yang melanggar perintah Allah Ta'ala dan menjauhkan diri bercampur baur dengan kelompok itu. Bila tu situ titik sebenarnya. Ya. Kemudian apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan azab ke atas mereka, maka azab tersebut meliputi kelompok pertama dan yang kedua. Yang ketiga ni dia menghindar betul. Yang ketiga ni dia tidak melakukan larangan tersebut dan dia menghindarkan diri daripada kelompok ahli maksiat. Apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan azab atas mereka, maka azab tersebut meliputi kelompok pertama dan kedua. Kenapa kelompok kedua kena? Kata kelompok kedua ni dia tak melakukan larangan tersebut, tetapi dia bercampur, bergaul, bercampur baur dengan kelompok itu. Maka ditengok di sini. Kerana kelompok kedua, kenapa kelompok kedua kena sama? Dia tak pergi pun menangkap ikan, tetapi dia bersahabat. Kerana dia kata kelompok kedua berada bersama ahli-ahli maksiat, meskipun mereka tidak turut melakukan, melakukannya, hanya kelompok ketiga yang selamat di antara mereka. Yang ketiga yang selamat sebab apa? Kelompok ketiga ni dia tak lakukan dan dia tak bercampur dengan golongan tersebut. Kelompok kedua dia tidak melakukan, tapi dia bercampur baur dengan kelompok tersebut. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah Al-A'raf, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, anjaynal ladzina yanhauna 'anis su'i wa akhadnal ladzina zalamu bi'adzabin ba'isin bima kanu yafsuqun. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, anjaynal ladzina yanhauna 'anis su', kami selamatkan orang-orang yang melarang orang berbuat jahat, dan kami timpakan kepada orang-orang yang zalim siksaan yang keras disebabkan mereka selalu berbuat fasik. Jadi bermaksud dia bercampur baur, dia tak melakukan maksiat, tapi dia bercampur dan tidak melarang. Saya rasa macam tersalah sikit ni. Mereka tidak mencegah ni. Kedua ni dia tidak melakukan larangan itu dan mereka tidak mencegah kelakuan kelompok pertama. Kalau mencegah, di sini mereka mencegah kelakuan kelompok pertama, mereka tidak mencegah ni. Mereka tidak mencegah. Kalau kita mencegah, bermaksud tidak ada kesalahan pada kita. Kita bercampur dengan ahli maksiat, bukan bercampur redha tak, tapi kita bercampur kata kita mencegah dosa yang dilakukan oleh ahli maksiat. Maka kita tak termasuklah. Mungkin salah tulis sini. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyelamatkan orang yang tidak, Allah Ta'ala selamat orang yang mencegah. Al-Quran itu jelas. Anjaynal ladzina yanhauna 'anis su'. Allah Subhanahu Wa Ta'ala selamatkan orang yang mencegah keburukan. Jadi maksud kalau kita berada pada tempat maksiat tapi kita adalah orang yang mencegah maksiat, maka itu selamat. Jadi yang kedua tadi bermaksud dia tidak melakukan maksiat tapi dia tidak mencegah maksiat tu. Maka dia termasuk azab, dapat azab yang sama. Matin zikru rabbil alamin la